Yo lau le toe taina i tua le tiri aua pe o te toe toro ia lau ti faatulalo. Faatulo watu i le faafonga ma le mai mo tapua i mai le SISDAC i le lalolangi atoa. Faatulo fo i Samoa i lo tau paia. Mai so lo tau mamalu afio le anganga. Faafelo i faapitoa atu i le ne fiafi e teritonu. Ia la le o lawa se faamtalanga i o tau mamalu Samoa na e fua faivo Samoa. Ia le se mena mawai au le tae au le tala lei sindi na mal faamoe mōre nei pokalama. Ina ia mawhai o na sau nia i tātou mo le tua malo na whina faapitoa le faafelo inga le ne fiafi le. Faafelo i atu tātou ngaluenga. Au au le SISDAC le lalolangi atoa le sule sunga le tusi ma le whaletua. Ia whapea fo le te oloa ma le whaletua. Ia whapea fo i le tai mta ngaluenga e fia. Mai se le nofo i tua inga ese le mamalo le ufai ngaluenga. Mai ai whaife au se o i TMI au se tāpua inga foi. Ma le tātou tina ma tama ma tutua whaamalo lo tau whaiva lo tau tatalo ma tāpua ai. Ia o mawai se ai. O le ngā luenga le atua, ia mai se o rona whina. Ngalo fia leo le nganga i whaafiro i atu. Tai le nea fiafi o le nganga fia ma le nganga whaafetai. E whaafiro i whaapitoa lava i le sio tātou tai au sunga i a pastala i moana Willie Papu. Whaafetai le tō whauae, mai se fo i le tāofi wa tatala. I le neipo kalama fisili matari, so ani tele. Ia mo i la tō sa ili le whina ngalo le atua, whaamalo i lau sunga le tai. Upu ala tunu e whaamalo le tautai o le matautu. I whaapea whaamtaranga ia e iloa whaitau ngalu. E o i le alo e whaapea nalo mātou mai tau ma le whaafetai nei pokalama e umam fuafuanga. Ia o lo tau mawhai lava ia aware tauteine o le ngā luenga le. Tua fia o le nganga whaafiro i whaapitoa i lau sunga le taitai le nea fiafi. Tai, te lava lau sunga masirota ma whaafiro inga. Ia meisi le malu al whaafonga si o tātou atunu. La puno mai tau ao le au whail tātou te talo. Lo mātou ta mai o ili langi. O tau lata mai na aso. O mātou vai atu i tūlanga ma tau tia o le soifuanga o tūlai mai. Mātou faaolataga lea mo le atu le nea fiafi. Mātou maua le avanoa. Mawhaina maua le ola ma le malosi. Alofa tama soani taleina loto ma finangalo te tasi. Ia mātou whaaloho i lau upu ma sauni ai i mātou mo mātou ainga. Mo le aso tele e te afio mai ai. Nganga saef soani mai lau una vai nao se. E fuefu o le ele. Whaatumu ina i lau tumu i manino lau faau. Ho ifo le ta ele o loto ma finangalo. I lau lau swafa Iesu o ole mbala o tuai nei. Amen. Mai le whaafetai lau sunga le tai. Ia pea na whaiatu le taimi o whanu. Ia le ngā whaafetai tele lava i lau sunga o na neipo kalama. Ia mawanoa tāu o whaio na tātou maua. Ia la tātou tala me whaasolo e tusa tātou pokalama e masani. Fesili matari. Ia wā ia mta aupu talo fionga le tua. O ia tātou fesili o saunia foi. Ia manisi foi ofsiri o ofsiri ngia pere tātou atunu. O le tā ofsiri mo mua. Na e o le fafine lea na e tā ua le Faaaliga suma le lua. Ne le faaiupu mua se o le 5. O le faatusa o le Ekalesia na fanau mai ele tama tane po o Iesu Keriso lea. O na segia lea o ia i le atua i le langi. Ia tula i mai leo fesili e lua fesili e leina amatu pe te tari ai. Ai faapefea lana misiona o le faaolataga lea na afio mai ai le lalolangi. Ia o le a foi. O le a foi le na faia o le mea. Ie o totoe o le fanau o le fine. Le fuaiupu e sfuma le fitu. O le fesili le maranganga faaloalo. Taitele lava la sunga masirota. O le atatou vai il famtalanga Tusi Paia. I le fafine le ta ua le Faaaliga sulua fa mo o le sulima. Ai ele faitau le au te mana tate vai mo le kalatia fa puelua fa ma lua lima. Fa puelua fa mai o fai ma mea fa ta oto ia mea. Awa o fafine nei o fea ngainga e lua. O le tasi mai le mongo sinai e fanau mai tama e fai ma polonga. O a kara lea fanau mai ai Isamaeli. O le tama o le polonga.
Ai le ngata i lea o le whaupu e lusu le ma o mai le si tu o le ata. Awa a kara nei o le mongo Sinai ia i Arapi. Wa la tutusa ma Yerusalema i ona po nei. Wa nofo polonga ma lana fanau. E lua maunga o le maunga o a kara o le maunga o Sinai ma Yerusalema. E lua fafine o a kara ma Sara. O akara ana fanau mai ai i Samaeli. O le taula i Samaeli, o le tama le polonga. Le langa o akara o le polonga. O Isaako. O le tane le alomoni o Abraham. E taula i le kalatia le fa. O le tama o le ele. Po le tama saoloto. Le alau faatusa i fafine i e lua. Po whianga inga e lua. A tau whianga inga e lua, e leo tau tala i le, ke nese tau ia malaki ma teio e tau ia Faaaliga, mena tau o Testament, Old and New Testament. A tau mei o whianga inga, mo me o covenants, po whianga inga o sia, o le whianga inga tuaila, o le whianga inga no sia e le atua ma Israelu, o le whianga inga e whaavae i le usitai i tura fono a le atua. A ustai waola manuia a le ustai o le oti ma le whawhanoina. Lea lai faatusa il fafine o le polonga. Aisea a le ustai ai e oti whano. Pitai o le tasi fafine o Sara ma le tama o Isaako, o le tama le ele, e taula o le tama le polonga. O le whiangainga mo le whiangainga tuai, no sia le vao le atua ma Israelu. O le ingi o nafa ilonga a usitai le atua o la manuia a le usitai o le oti. Ele ma faia Israelu na tausia. Ma fuana na uia le tele o vanu ma tautia na uiai. A le whiangainga fou wa afio ma Iesu Keriso fai maua veia ma pulvanga. O le whiangainga fou, o lona winga, wa vea Iesu mo tātou sui. Wa le toi o se whiangainga tātou ma le atua, a o Iesu lea na o sia le whiangainga. A lea na whaamawina i lona toto i Kalevario. Lea la wa tātou saoloto ai le so. E lea o le saoloto e whai ai le angasala. E leo saoloto nga oi ai fasio tangata ai muldiru ai le ai. A o le saoloto tātou te ola ai i le ola e whaavau. Wa leto e whaalango lango lalo tātou ola i ai tātou a o whaalango lango i ai Iesu. Sisile hoi tātou le tusilia o e peru o mta o pesfulu. O te mana o e te tanga i tasi e lau Tusi Paia o na isel tāu al vanga lea a. E peru leo mta o pesfulu. E mai le fionga ale atua i nei. Fa pesul tasi. A Iesu Tusi Paia na e tango le whaitau i ai a. O tutufo i whaitau langa uma wau auna i le mea ma le aso. I le aso ma le aso. Oro avat so ia lava taulanga e le ma faia lava ona ave ese ai o angsala. Fasinel taulanga i le so o ma ai le angsala le ana fai. Kai au fo i toi angsala. Toi fasi fo i le si manu. O lona winga e tu mau ai le ma fai na ave ese e favau. Pe itaiane fa pasulua. O ia na avatua e ia le taulanga e tasi mo angsala. Ona nofo le o ie le tuta matau o le atua e whaavavau. O loo faatalitali atua i pea, se ia vei latou e whai o e mo latou filima me tuai o na ao. Na tasi ale taulanga na o sia Iesu, ona maangalo ai le angasala e whaavavau. Maangalo ai angasala na nafi, angasala o le aso, angasala tae au e whaavavau. O ai la latou ia ua whaamangaloina e whaavau. Whaafonga. E le fuaiupu e sfulwha.
Awa o le taulanga e tasi o faato o toinai e ia e faavau o e ua faapaia ina. O tangata la ia ua faamanga loina e faavavau. O tangata ua faapaia ina. O le fesili faapaia ina i le a. Faabusulima. Lo moli mauma e fo i le anganga paia ia i tātou. O awa uma ona mua e fitalai mai o ia. E pere valfa busfulu. O le whenga lava le ne o te whaia mai latou pe a mawai atu i aso Israelu. O lo whetalai mai ai le li. O te tu inatua o tu la fono i o latou loto, ma o tusi ai o latou mafau fau. O a latou wanga sala fo i mo latou tu la fono. O te le toe manatua lava. O lona winga al maliu leo Iesu, wa maangalo ai anga sala, ana nafi le so e whawawau, mo ai, mo i latou ua whaapaia ina. Faafea nei lo tangata i o whaapaina, whaapaia ina e ala i le whengainga fou. Le ala whengainga fou, ua tūsia i le anganga paia, ua tuina i o latou loto, le tulafono e se fulua le atua. Ma tusi o latou mafufau. Sisila, whengainga tuain tusi papa maa. Al whengainga fou, wa tu ele atua i lo loto. Le loto wha maua lunga. Le loto fia tangata. Le loto e leu sitaia i le atua. A wa tu e le atua antu la fono. Ma tusi i papa a anolo na mafufau. Pa fel tu la fono e fa. Ia e mana tua. Mana tua e lo mafau aisia leanga o le failonga le tua e ilo ai e ia ona tangata e ilo ai foi e tanga e ona tangata lo la tua fai tau le skelu e luas fulva pues lua mal fa pues fu mal fa tangata la ia wa kava Iesu ala to sala wa fa maina fai mai o ia na te fa ato toina tau silifia Samoa. Po le ale tātou a mia ua tonu i whea. Whai Tusi Paia e pei al manongi al ia le mai. E le ma whaina whaola i nei tātou. Tasi ale mea e whaola i nei e na o Iesu malana mia tonu. Ne ua tau a mia tonu i nei tātou. Sila foi. Ina ua afio mai Iesu. O le feau na sau ma Ioane el Baptiso, le faalau le iala, le asa tau o le feau Faaaliga i le naon po. O le feau e faasino tangata, i le tamai maamoe le atua, na te avesea nga sala laulai. Ele i faasino iat, ai faasino fauta le tamai maamoe le atua. Ia sisila la. O lana feau, e faasino tangata o Iesu e o lai. O le feau muli a le atua, le au mai e ua totoe o le fanau le fine. O le feau faalau le iala, e peia al feau e Ioane el Baptiso. Ea, e le faasino i se lotu, e faasino i a Iesu tangata. Sile foi o tu lai mai ale tu tasi le e ino siane. Tu lai mai aolona whaavai e na o Iesu e o lai. O tau whaafo mai lo leo, mai na misiona mo mua taulo na whaiunga, sa moa e te leola i lau lotu, te leola i lau whaifeau, na o Iesu Keriso e te o lai. Aisea, langa o le whaau whaalau le leile ala, pe i o le whaau na mai Ioane el Baptiso. Ai whaafonga le whaau, whai mai Ioane, o lo tūle ma tau ta fu e o la au. La au mai le salmoe taia malafo i lafi. Le whaau tu usao. Pe o le whaau e lia. Whapena le whaau le ave nei. E le se whaau alo. Pe tau a fifi ni au ala ave ai. A le whaau tu usao wa uma le taimi a le atua. Whanau le whanau tangata. Pe a le usitai ai. Sila la tātou. O lea la tātou o le whalwhata whai.
se i tau tanga i mai le tu faatasinga e le atua, i le formula le atua, o fafine i e lua. Salamo e fitu faaupu e suma le tolu, o lo wala le atua, o lo i lo fale fitawhai. Amen. O le ala o le atua i whenga tuai. I le teime o le fine o le polonga, na whaasino i le atua le ala i le fale fitawhai. E o si ai tau langa e bangalo ai ang sala. O le whenga fau, ua afio mai e sufai mai. O unei le ala upu moni ma le ola. O lana uiga o le fale fitawhai, na te whaamatalaina Iesu. O se whaupunga, o le whenga tuai, po le fafine le o whenga tuai. E whaamatala ai le fale fitawhai, le fafine o le whenga fau. Po le Ekalesia lea o le whenga fau. Ma te o le mo whaupu sulfitu, o whaamatala ai le fale fitawhai, le whenga tuai whafonga. I le fale fitawhai lea, o le nei, e tupunga mai a apaau. Si se foi, o amata ia le tala lea, o le amata ia apaau, ale la tatou mai moa i le history a. O le history, o amata mai i le ata o le fatawhaitaulaga mu. O le ale ata o le fatawhaitaulaga mu. O le ata o le fatawhaitaulaga mu. O le ata lea o le au pateriaka. Po le nuu o le atua mai a tamu e tau mai i a apaau. O le ala le mea le ta ua i le vaenga lea i le ngafa lea o Iesu le matei o mo sufitu. O le mafuanga e lua fofoanga. Fofoanga i le tino lea na faiai a tamu. A uanga sala paau o na faumatia i le o fofoanga na ele lolo. I le taimi o noa. Ona saunia le tu o le fofoanga fou. O lea, o le fofoanga e faatuina i le nuu o le atua. E amata mai a apaau. E la vea i le fofoanga mua, ma le fofoanga fou. Mafuanga na e faitau, apaau i a tavita, se fulu faatu pulanga. Ona faa solo mai o le au as fulu faa e o a ina misia. Fitu, le ala numero fitu. Fofoanga mua o le sapati o le fitu. Failonga na. Data lona lua o le Ekalesia po le nuu o le atua. O le ala na failonga sapati as fitu. Fitu faapopol fitu wa se fulu ma le faa. Na mata mai loa le e uma loa la pateriaka. Tala loa le mate mo fusu fitu. Le ngafa. Israelu apaau ia tavita. Tavita i le tawheanga, oai, saita. Tawheanga, le teimi o le nuu o Iuteia, the Jewish nation, fifilo Iuteia ma Samaria, mai le tawheanga, e tau i le Mesia, le ana fanau. Le ana valo i kene se tolu sulima, fai mai fanau mai le tama na te tu momo le ulu gata o ai o Iesu. A o satani tu momo le mulvae o le ata o le satoro. Le hisi le al whenga tuai. O le ata na le fine polonga. Le sa faitau langa. E mangalo ai anga sala. Fa vai lunga al tu la fono. A o le whenga fou. Ua whaavae le Ekalesia. O latou o ese mai le laulangi. Ngā luenga mta apu fitu, ua ua ai le Ekalesia o le whenga tuai. Langa ua osi tau langa Iesu Keriso, malona tama. Fai Iesu mapulvanga, mo molti mo teo lua faaupu e 5. Le pulvanga lana ua vea Iesu mo usui. Mausui. Lua Korinito 5 lufultasi o ia ile aisa na ngasala. Ua fai o ia ma ngasala. O le sui o tatou. Aisa, ina ia vei tatou maami o tonu o le tua. Sila mai le tua ia te uma oe.
mai le tua e mi tonu asia se ta mi tonu le ai al fenga fo le o sia wa ve ai le mi tonu Iesu ma o mi tonu ma o mi tonu le ela ina vatu fe au sa mo ele o se lotu te olai ai te ola il fenga le na o sia Iesu malona tama Amen. ya silsila la fa solo mai lo le fa luina le history of thing tuai o mai fa lu le upu o lona lua so le fat fai taula ngai manu sa ta fai tapo inga nanu po mai ya atam ma le Ekalesia Kerisiano silsila fo ai vai le mo mol cornitum ta pus fulu o fa matala ile o mainga o Israelu fai mai na papatiso le samilola ele ao ma le vai Israelu sa aveam tangata o feringa tuai e ala le peritomina ai se ana ta wel baptisonga o lona ata il feringa fo o le Ekalesia Kerisiano e le to peritomina ai papatisoina o no o le mea fale lona tolu le la o ai lea o Aeto le fafiteina le ata o saita il feng tuai tau te mane tua se fulu i tuai ngā Israelu le na o Isaia ero po amo ai toi mai ai yuta ma peni amina le hasai lalo o reo po amo le atali o Solomona na watula i mai asa na ia toi o sia le o fenga ma le tua e ta o le tua o tapunga poi mai no mai uma iai e na totoe o Israelu tapua i le tua lusi a toli se fulu ai te mai wo tioni a yuta peni amina le tupunga mai ai fai ngā malo o yuta se io o le tafeanga na sasa i le tua ma tafea i Jerusalema o na veilea o le Jewish nation po Samaria ma Yutea wa tu fatasi e tau mai a Iesu o lo nata o lo tu protestano si silfoi sau alo Kerisiano le fatu a Iesu fa mai le falinga e ono e ova le afe lima se latou sanga tau o tau le Ekalesia ma me fa apaau a satani wa ofi mai satani wa lotu lua konito lua lea alo na fuaiupu funga fa o fai o ia ma angelu al malama ona tau lea ma le Ekalesia faatusa il solfonua pae ele tusi o Sakaria sisila la tato e o mai le afe lima se lausfufitu ua matualu ese ale Ekalesia ma le upumonia le atua tema Martini Luteru tasi lima tasi fitu Martini Luteru o le patele lo pope al tangata o le tua su ele fionga le tua ivas fulu lima mea o ese ai le lotu Catholico Roma ma le fionga le tua le malo i Wittenberg siamani tasi lima tasi fitu ne ia tu iai o mea ivas fulu lima o alu ese ai le lotu o inala na amata ina tu lai ese le fanau le tua ma so sola i le vao on fai mai le Tusi Paia ua sola le fine i le vao aisea fai mai le tala le history e longa le mea iai le lafi ai i afi e susunu e vanga aua Roma tu fatasi le pule faalmalo ma le pule faale lotu sa moa le ala tatou toe o iai i se taimi lata mai o le moto faavaia tagata ia sola scriptura e na o le Tusi Paia ma e na o le Tusi Paia lava o le ata na o yuta toe foʻi ia i le afioga a le atua tulaʻi mai protestant lona feifo o lona ata foʻi le da peitai e sau pea lo protestano ua tausi a le aso sa le pope o le aso faapaupau o le atua o le la ua sui ai le sapati o le atua na filifili le o le atua e tulaʻi mai se lotu
e toe faafoi le Ekalesia Kerisiano, toe faafoi le whenga fou, ma le upumoni mamā le atua. Lea lana wala aua e le atua, o le Ekalesia aso fitu o le toe fio mai. Ma mai e le atua mwala au whaapito le perfeta e ngoia e le na waita. E feso soani, ina ia toe faafoi le Ekalesia, i le mena iai, i le amatanga, na faatua e Iesu mono so. E whaingoa la le Ekalesia aso fitu le faatusa, tukunga la mepa e fitu, e susuru e le malmalama. Le malmalama e malmalama i le lalolangi, i le a feau a ngelu e tolu, alanga ina i le lalolangi, ma umai e le malmalama. Pangalea, fai mai Tusi Paia, e una i mai satani le vai ina i e tafea. Sile foi tātou o uso le Ekalesia fitu. Ua whaasane into e launga le feau a ngelu e tolu. Ai se au whaasa i le lotu. Ato vai te la anga o le Ekalesia Kerisiano. Pau ale o le contribution po le mena mai le asfitu. O le feau a ngelu e tolu. E whaapopo le upumoni na mai e isi Ekalesia. Whawhel sapati. Sapati na maua mai le Ekalesia asfitu. I Bible worker ale Ekalesia Papatiso, Seventh Day Baptist. Na o ele na waita ma Joseph Bates. Na o ele sapati. Matapu umana mai ilotu. A mata mai a Iesu. Saua ia le Ekalesia Katoliko. Se io na take over loma le Ekalesia Katoliko. Ai solo il fine il vao. Lotu protisano. Au mai ai se io na o mai le asfitu. Ma fu ana ale no fatu. Ua feta wa i nei lotu. A o le Ekalesia le tuana saua le amatanga. Ma au fa solo mai ale pumoni. Se sila il fata o te fafa posubano. O le ala o e amia tonu. E tupu lona malbalama. Se io o i le tu tonu o le la. Le so o te fea ese le asfitu ma le pumoni. E uana tausila sa i le taimi la tamai e leo toi mamau e le ngata i sa moa a le lalolangi atoa. Aisia e ele vai anga moli. E tau oe o totoe o le fanau o le fine. Ele na o tele o tau tala nei e na o se Ekalesia fitu sa moa tu lo tasi. Le Ekalesia fitu sa moa lo tasi. Nana amata. A ole so. Ele aise atu nu o laulangi. Ele aini independent movements o tula i mai ai. Aise tula i mai e a vea le feau. Si sila fo i le feau lewa o mai e le tua. O le feau e toi faasino tangata i a Iesu. E pei al feau na o mai e Ioane el Baptiso. Faauta il tama i maa moe le tua. Na te aviseina anga sala lolang. Vai foi o tau feau na mai ele tuto atasi. Ele au mai se feau, mana tua sapati. Mana tua tu la fona ele ai. Na ma fofo mai le lotu nei. Sa moa te leola i se lotu. E te leola i sisi. Lava mea po le fai feau poa. Na o Iesu. O le feau na ave Ioane el Baptiso. Leo toi au mai. Le so atunu ese laulangi. Lawa iai independent movements tu la i mai. Ma le feau ale tasi. Toe faasino tangata i a Iesu. Ia sisila tātou. Wheneinga tuai fanau mailana tamatane o ai o Iesu Keriso. Le atol fine. Wheneinga fou fanau mailana tamatane o ai le remnant. Oe o totoe. Oi, faatusa le remnant i a Iesu. O le remnant e taua mio tonuina ona o Iesu. Totonu o le remnant lea Faaaliga is fulma fitu wa sulfa. E tula i mai ai tangata.
e se lau fasul faafe ua faatoʻotoina i le atua i le faamasinoga o e ola. O latou na e tau ma le tarako. Faaaliga e sulua sufitu e sau le tarako. E tau ma e ua totoe. A o ia taʻitaʻia e ua totoe. Faaaliga e sufitu fa o le tamaʻi mamoe na te avesea agasala laulani. Faatasi mai latou na ia valaauina. Valaau le feʻau agelo e toʻatolu. Filifilia i le agelo na fā. Loo nuu ia i outou o ese mai. Maua mai ai tagata faamaoni. Se lau fasu faafe o i latou e tutū faatasi mai Iesu i le toe taimi o le toe i tula. Le a le tāua o le remnant e ese a lana feʻau. E le ngata i le feʻau e toe faafoʻi i le Tusi Paia, toe faafoʻi ai Iesu. Na o Iesu e ola ai. Na o Iesu na maliu mo i tātou i Kalevario. E iai se taimi o i lobo on tātou pai lea i le timeline. Se lau 20 tausaga na alaga ai le feʻau na saumanoa. Fau le vaa. Na saulole o le lolo. 20 tausaga na taamilo ai Israelu i le vao. Sopo ia lole i oritana. Ai vai fautau le hisi o le fine lea lona lua po o le feagaiga fō. Na le stala lotu asufitu o le toe fio mai. Tasi iwa, tasi valu ono o. Se lau 20 tausaga, tasi iwa valu o. A tol se lau 20 tausaga. Ai le stala le SISDAC i tonu o New Zealand. A tō fo i le taimi na whaavai ai lo tele tasi valu ono toru. Whapena fo i le SISDAC ia. Na whaavai i le tasi iwa valu tolu. Whaalua na whaabania. A waila, nana atoa al fast full tausanga, mai le tasi iwa valu o le ana le stala i SISDAC. Nana atoa al fast full tausanga, ai sau mal whaamai. Sau al COVID-19 e leise malo na tuai. E o ia Amerika whaitau se lau wafel takanta uauti ai. Ai sea, po o le ale prokalama tātou, e sau al prokalama le tua. O le ala o tātou iei nei taimi no. O le vai aso a sau, o la au sopo ai, e toe whaamatala mai le vālea. Aua e te misia. Sisila fo il Faaaliga le sulua. Wai loa fo il whailonga tele langi o le fine wa ofu le la. O i lalo na vael masina, o i lo na ulu fo il paleli fitu e sumalua. O le hata lea o le whiangainga tuai. O le fafine e ofu le la o le amia tonu. E tu le vael masina, o na vael masina. O sauninga whaiata nga ia Iesu ma le whiangainga fo. Ai e ele paleli e sfululu fetu o itu ainga i e sfululu o Israelu na ilo nao. Ua tō o ia le Ekalesia le whaintuai whati ngā maalanga le ti ngā fanau. O ia le ana fanau mai el tama tane le seed. Le ana valo i el kenese tolu fabusulima. Le ana fanau i le taimi o Iuteia ma Samaria. Na ua afio ma Iesu fanau mai falepovi. Pitai, o i foi, o lo i le ata o le fine lo na lua. O le whiangainga fou, ma le ata o le Ekalesia na fatua Iesu. E ofu le la. Se fulu lua fetua la ua apostolo i lo nao. Ai tu i masina o le Tusi Paia po le whiangainga fou. E le eise malmalama o le masina o le malmalama o le la. Whapena al Tusi Paia, e susulu mai ele malmalama o le tua. Pe mai whaupu tolu wai loa fol tasi whailonga i le langi. Tarako momo le ata o satani. Fitu o naulu mni fosfulu, o malo la ui mai e satani. I le oswhainga ma le taua i wao fina ia. Ma le wha. Ua toso ilo na iu, ilo na tolu o vaenga fitu. Tasi vai tolu o le langi. Na fase se ina e satani. Ia, sa mosi o tunu fa fo.
o oe mau tangata ngasala. A o angelu e le ilose me ta o le ngasala. Ai na oti ai whainga satani. Ai sea o ia o le tama o le pepelo. Mea nai taua e o te whaalonga i upo tangata. Ai whaalonga o i le fionga le tua, le organic. Au e te whaalonga i upu e le fionga le tua manatu o tangata. Mai le upu e lima, o fanau e ia le tamatane. O le na te pule no uma le totoe o mea o ai o Iesu. Ona segia e le ala o lana tama i le tua no fuaiupu. Na tātou sila fia lava. Na fanau Iesu. Tau mwhai le tarako e ala i ai rota e fasioti. E na sola i ai kupito. Se ia o na tupu matua le tama. Tolu ma le afa tausanga o ngā lue. Whamaliu le sātou. Fasiotia e sauni el tō ngiola. Ale Tusi Paia. Mai na fanau la oso mai tarako a sengia el tama i le langi. O le ale so tanga. Mana tua foi o le unga o le hisi o ventuai o Iesu le na fanau filpovi. A le unga o le hisi o le fine o le fein fou o e o totoe o le fanau o le fine. Faaaliga sufitsul fa e tau mal tarako. Al Faaaliga e sfur mal tasi e tula i mel se lau faafea. Mai na uma lo le upo lava lo anga faitau Faaaliga sutasi. Sengia lo i le langi. O lea o so o mai Iesu malona ata i le fafine lo na lua. Fafine mua fanau mai ai Iesu. Fafine lo na lua fanau mai ai se lau faafea. Ai sea le hanga o le molinga le hasatani i le tua. E le sao le tua. Ana fai ele o Iesu o se atua. A o se tangata po o se angelu papu e angasala. Au whaanga Iesu lo na tino atua malo na mana e manu maloa i atao. A le talia le atua. A o le io o na uma le hisi o lalang. Se lau fasu faafe tangata. E Willie famsinonga e ola. Tangata ua uma na faofu ila mtau amio tonu le amio tonu e Iesu. Faato o toa e ia. Se lau fasu faafe. Le ta ua o moli mau e lua e Faaaliga mtau pusultasi. Mai e watu le afio la ngutu. Se io na uma le taimi o le lavalo anga. Tolu ma le aftau sanga. Taimi o sawanga. Saulo man fe ai fasioti. Ai umana oti ave tutanga hata ua tinoti. Tolu ma le afaso. Ava atu si tia langi. Alo na ata leo tu fatasi. Ile Faaaliga mtau pusfulma lua. Elo loto e melu atu al Faaaliga e ai mele i kavainga. A faila te faisi nomi le titi. Ono sai tato e fo i tu el vaso lea. To e tala mai. Se io ana matua manino e pe o mata le la ia te oe. Le se lau faafea lea mo na winga. Haftai, faisi alta la faisi mamafa le fesili lea sau nei. Ia le whaiga lau sunga le. Kai tae po lau sunga paapea. Ona e lua fesili ana luatu i taimetasi. E lo lewa faisi ina ia manino lama tato fesili lea na. Sau ia taua fo nei fesili lea o manino. Le ese ngā fafine, le tāua le afio ngā le atua. Ia mai se foi, o le tāua tele, o i latou o totoe o le fanau, i le taimi muli po le taimi faaiupu lea o tātou iai, tātou fsiri leo na lua. I le mau lea i le Isaia e fasfulu tolu sumatasi, le sau wai le fesili lea, peo i latou e faatalitali a Ieova, e faafouina lo latou malosi, e siae o latou, e peo apaau o le Aeto, le ala e sau fesili. O ai latou ia e faatalitali a Ieova. Ai sea fo i ua faatusa i apaau o le Aeto, ma le faaloalo e lausunga le faafengai. Faafetai, o le baule le Isaia e fasfulu fa po tolu tasi. O tautala nei a e silisila i le matau po e fasfulu, o le talaanga, o le feau muli lava. Isaia e fasfulu fa po tolu,
o le leo le walanga i le vao. Teu ia au tau le ala o Ieova, faalau le ala tele le vao lafu a. Molo tātou atua, whafonga lai ngā ruenga al whaau le muli. O vanu uma e whaeina, o a vanu, e mata upu le atua o le faaolataga ua pini vanu, o abe ese tangata. Ai le ngata ilea, o maunga uma mea mapu e wha maulaloina. Mea whawhati a mai e whai mea whalauntasia, ma mea ngā wā e whai ma mea lauleleia. Ona Faaaliga mai ai leo le pupulu, Ieova. Vai lava i tangata uma whaatasi, whetalai mai whafonga Ieova. Tau te mantua fo ili whiau lena alanga e Ioane le Baptiso. E whaalau le leile ala, mo le fio mo mai. Peita maulele Isaia, whai mai ona Faaaliga lea, o le pupulo Ieova. O le fio mai o Iesu. Lea lau whaamatala e Tusi Paia le whiau Faaelia lea. Malake fafa upo e liba. E to e sau e lia. O ngā whiau whaalau le leile ala. Mo le fio whaalua mai o Keriso. Faapei o na whaalau le lei e Ioane le Baptiso. Le whiau lea wa alanga nei. E totoe o le fanau o le fafine. Ia tu nuu ese o le laulangi. O lo o iai le e o totoe. E whaalau le leile ala. O latou laia. E matua mativa e leise mahalosi o iai. Ai whai mai e faatalitali a Ieova. Sila fo i whaupu e tolu tasi. O e whai mai whaupu e luas fuaiupu. Au whai tau mai luful valu fuaiupu e manama li ai. E te lei loa ea. Te lei whaalongo i ea. O le atu o le vavau. O Ieova o le na faia tulu inga o lalangi. E le vai o ia e le tingaina foi. E le masu e suaina lo na mafaufau. O le utau tala ia Ieova po Iesu. Na te avatua le malosi e vai. Te mai moe lea le atua ta ia lana au tau lea mulmuli. A o e wale aise malosi. Na te whaatupu tele i aile malosi. O le whaupu sifulu na tapu sultasi whai mai. Aua e te fefe. Whai mai le whaupu sulu. Aua e te fefe aua o te ia te oe. Aua le whtep te pai. Aua lo atua o te whamalosia oe. Moni o te sosoani ia te oe. E moni o tawhia oi lo lima tau. O iai le ami o tonu. Whai mai lo leo whaupu tultasi. O e faatalitali a Ieova. Whaafolo latou malosi. Si ia apaau e pei o Aeto. Ole Aeto au na lele le Aeto. A dai. E pei o le alu o le pulfana. Ai e watu la piki mai le mea na mana o ai. Ana piki ato e si i lo ilunga apaau Aeto e ta. To e lele lo ilunga. E whapena tangata o e a veal fe au mulmuli. E iei teimi e tui ai el fili. Ma la ngona vai. Ai latou te tangi ma lana i le tua. Mai leo te abatua i ele malosi. To si iai apa au e pe o Aeto. La tele ilo fefe. La tele ilo matau. Tusa pe oti ai sea. Latou te ilo e si apa au. E iai le tua. E la vea i ai latou. Latou te sava vali. Ai le tinga ina. O le whiau whaapitoa le tua. Ma le upa malosi. E ave lau tele lau lang. A ali Isaia le fast full mal fatasi. O lo iai le power. O le whiau le ana ave. E Ioane le Baptiso. Leo latou ave. Le whiau Faaelia. I le teimi o le unga. Aua le te fefe le uso. Te piano fatu le iai fanau le tua. Le whaafoa mai lotu ese. O tangata latou te faasili le tua. E leo sei e lotu. Maita i lotu. A sa ili le finangalo le tua. To te leo lo faatali mo nei prokalama. Watu e le tua malosi a te oe. Po le ale ngolo lotu e le taua. Ai e toi si tia pa au. Peo Aeto. Ile a ao mamana o le tua.
e te iloa ai le sili ese o le tua. Le tātou te au na ia. Malo whaftai lau sunga le taitai. Ia ona le fo isa e tā ua nisi o vaenga fo i peio. I lau tali mo mua tatu simu mo mua atu. I le tā upu le e ane marana whiau. E foina isi tia. E fitau i le lei mai o totoe. E mai se fo o le o latou mau ma na o Iesu e faalaina. Ia le foi pe tangia pe na e tali manino foi le sili le o e faatalitali. Le tangia mai o e totoe foi. O e faatali ia Ieova. Fa fo wina no latou malos. Ia ele siru tu la sunga. Ia le foi matou je mai tau nisi fo faapea mai. Ia le pe o toi tala voula sunga. Ile sui fonga. Ia e fa fo ele tua. Si apaau ave fe au le tua fa aftai tele le. O tatou sili don tolu. Nei foi vai aso ia mau foi suenga tatou po kalame ia telefone nisi o onga fa pe mai ia tele ni tua o iai ia le lawa tu ai mai fesili dia ile ainga tu ile lang ia pola foi so noanga ia pole upo le okeni pole fionga le tua ile winga o le tolu Tusi Paia fesili dia mari nganga fa lo fa tai lava e se le tau o le fesili le ono stasi ne o mtapu sili na fanau ai lau failotu. Amen. Ma le tele o manatu e iai. Pitai, o te pipi I lava au ia le Tusi Paia. Ma le whaamtalanga al Tusi Paia. Le hale me tau o le Trinity po le tolu Tusi Paia le taua. O le muamole o ane lima fo fitu, ma le valu, o le whaamtalanga le hale atua. Aeto o tolu o e moli bau I le langi. Amen. Oi, o le tama, le lokou, po o le upu, le fonga fetalai o langi o Iesu lea, a toa ma le anganga paia. O I latou fo I nei e to o tolu, Aeto o tasi lava ia. E faapefea la le whaamtalanga al Tusi Paia ia. E tolu, e le taua ni tangata langa e le tangata pe o tatou. A whaangale whapea tane o le person, po le persona il fa Samoa. E tolu persona maa vai lava. Ai tasi lo latou finangalo. O lona winga ele mawhaina fe ese hai, pe fe te nai. O le nganga tasi lailta maa nai le alo, o laile nganga pa ia. E pei fo ia le atalo na lua lea wa o mai e whaamatala ai le langi. Faupu e valu, e tolu fo I moli bau le lalo langi. O le nganga, ma le vai, a toa ma le toto. E se umame ia tolu, e se le nganga, e se le vai, e se le toto. Ai fai mai ai aunga atu ia I le me tasi. O lona winga e tasi alo latou whaavai. Tasi alo latou sotanga e le fite nai. Si o le tama lea, o ia o le tama. O le alo fai mai le tusileo e peru, o le express image. O lona winga, e tutu sa le material la fai mai ai lupo e peru. E tu sa le material la fai ai Iesu, ia ma le tama, pe ana fai o ni tangata pe o tātou. E tasi lava latou, one essence. Okay. To tolu la latou na ai tasi alo latou finangalo. O le fesili la, e mwhai lana whaamaonia le na whaamtalanga. Kene se momua. Whaupu momua al Tusi Paia mai na whaia lea e le atua le tangata. Whaia le atua le laulangi. E vai lupu e peru na iai o le Elohim. E plural, e numeratele. Lunga ata un whaia le atua, e le to tasi ai numeratele. Tama, le alo, le nganga paia le ta o le Ioane. O lona lua, ili whaiupu e luas fuono al kene se lava le awhai mai, o mai I nā tātou whaia le tangata, I lo tātou faatusa. Sa tau lana whapea mai pana whaia tasi. E sauia, pe whapea o le a o whaia le tangata I lo faatusa. A whai mai o te whaia le tangata, ele le ana whai tau le bau, le upu al Tusi Paia. Kene se mo mofa po luas fulona.
ona fetalai ane lea o le atua, Elohim. I nā tātou faia ia le tangata i lo tātou faatusa, ia fōlinga ia tātou, ia pule foi latou i alsami man felei man vai whālau ele ato me fitolofi uma, fitolofi le ele. Maila le fia o mai nā tātou, faia le tangata i lo tātou faatusa, e o ngatasi le lei lava la, ma le maule io ane le whaamtala mai persona, po latou i tolu. I le fofoanga lea, ae e pai me fo il whianga inga fou, ina ua baptiso ina i Iesu Keriso, ona whaafonga fo i le whaamtalanga al Tusi Paia, ma teio manta pua tolu, o pua sfuluono mal sulfitu, o baptiso ina i Iesu, ona maliwa e lolea o ia nei le vai, whaauta foi wa whaavanoina le langi i a tia, wa i loa tu foi le nganga o le atua, wa alwife peisea i se lupe, wa o iona lunga. Whaauta foi o si fonga fetalai mai le langi whapea mai, o lo uatali i pelele na, wa o fia lava i a tia. Ia se sila mai, papatiso i Iesu le loko le alo. Ai alanga le tulta ma olo uatali i pelele na o telo, alanga mai fia i le langi. Ai faapio pele ngang pa ia, e peo se lupe. E ma vai lava lala tau i tolu, e peo mol maua ioane. Ia e tasi la tau fina ngalo, e tasi. Ona e tasi ale nganga le iai. Usau noa mai se tasi tangata, aua tātou te whaleanga isi Ekalesia. Au Ekalesia uma o loo taitaina e lea nganga o le tua. A whaila e sa o loo taitaina e lea nganga o le tua. Ai se ala ua ese eitari tonunga i le Tusi Paia. O te manawa e tali le fesili le iaise si o tātou e whasei nai, whafonga le Tusi Paia. Lual konitos futasi whapsu tolo su lema. E tā uaile au whai ngā luenga, faaolataga, Faaaliga apostolo a Keriso. Aisea sufa, ile se meo fuai satani ufa o diua o ia ave ma angelu le mal malamba. Lo minga folea o fa Faaaliga, lo minga toi. Waliua o sui e satani ia. Fa sulima, o le mele ile se meo fuai. A fai fo e fa Faaaliga na ona ma ona le amitono. O le a whaatitau lava lo latou inga i le latou mea na whai, luinga whaamsino ina i le atua. Ai sisi fo, o le whaapupu, ua lotu satani. Ua le ngata ina lotu satani, au au mailana au whainga luenga whaole ole. Lela ua mafua ina whaapie nei, sila Samoa, e leisi atunu sili na maua e latou whaalo. E o male tunu o Samoa lana agandu, na ola mai ai. Ai e lei fo i se tunu, sili ona mata utia le parau vale se i tulo lava le uptoi ata. Pe a pa ia tatou lotu. Ai sea, lotu sa taunta i tatou le tua. A ua whaapele sa tani tatou lotu. Lea lawa o mailfe au mulmuli Samoa i te le ola i sau lotu. Whaauta i tama i mamoe le atua na maliu mo oe. Ia awa lau ai upu leanga umo lalaki. Aisea, leanga ua lotu satani. E le ngata na lotu, a ua i ailan au whainga luenga. Sisila ile, iona le valfa upo fasu fa. O Iesu lava lefi. Koi mai Iesu i ai uteia. O tau nai lo tau tama te Apollo. Tau te fia faia me tau tu na nau o tau tama. O fosio tangata ia talu le amatanga. Ele i tau mau lava ia ele upumoni. Walu e sema le upumoni sa tani langi. Ele o toni a te ia le upumoni. A tau tala i le pipelo. O lana lava le tau tala ai. Awa al pipelo ia ma le tama o le pipelo. Ele mfaafaila o le anganga o le tuale te ina malo tu olona winga e ai lo tu pepelo lala a pepelo ai a le anganga o le tua Samoa le ai o le anganga o satani
mea na o tātou faapea nei ai. Ai leo se lotu o la asaua Iesu o le afio mai. Fe au na langa e Ioane el Baptiso leo alanga i le so. Sa moa na o Iesu e te o lai. O tele e taua la lotu e ustai aisu. A o tele e ola i sa lotu. O a ua feife au tele e ola. O te ola i a Iesu. Whafonga mo mole Ioane e lufa pue wha. Mai le fionga o se faapea o loa o ia Iesu. Ai le tausi i ana polo inga. O le pepelo lava lea. E le o te tonu ia te ia le pumoni. A fai e te lotu i se lotu. E tali tonu alanga Iesu. Ai le tali tonu i tu la fono po polo inga. Se furu a le atua. Uso sola ese. E le se angahanga o le atua na ave. O le angahanga o satani. Si le peru le ono faaupu e se furu al su tolu. O le taupu nei tau loto te tele i le li. Si ia e apaau e peo Aeto. Ai sea, po le ale malosi o lo iloa, ai e pala ai, e le mfaine a veal fe au a le atua. U ofu of tau mai le atua, i o tau mawhaina te te atu ia, tonga fiti, o se mea fōlinga o se mea le lei. E li se mea leanga le lotu o le mea le lei, whaasino tātou i le atua. Pei tai ao na vele lotu, ma me ta ofi ai la ustai i le atua, sola ese ba lotu, usitai o i le atua, e le mwhai la lotu na la vea i oe, po la lotu na o Iesu. Wata te le tau matangata, oi, mai whai o tolu poto satan, le fe ai nai tātou malau la ngō lisi malisi, ono lotu, ai whai mai Tusi Paia, ele o tangata ia e mafua ai. Na ia uso o lo lau mai a uiupu leanga. Ele o utou. Le ai mena po ato upu te lo fai auto. Langa o totoe le tuole lo fanai lo loto. Peanga leanga, peanga le lei. O utou, o uso ia Iesu. A o ai lai tau, mafuan fa pena. O li sili, fai pule. A li i o pouliuli, o tau o satani. A tō maanganga leanga o i mea o i le lalangi. Faafea na e manu malo. Mea lei o tō tango ai o tau a tō toa mai le tua. Whaina te e atu, pea o i le aso leanga. E i aso leanga po aso vale, tu i ai mai vai. E se ai lea. A whaanga o futau, wa umai e le tua, le tusi e feso. Te whai tau i ai, e te mau ai le mahalosi, ma le manu malo. Lau te talo i le tua. Su le fionga le tua. Usitai. Pau ale o le awala e te olai. E peru e lima fa poiva. E vea oia matupunga o le ola e whaavau. Ia i latou uma o e usitai a te ia. Ia. Sa mou te loa uma lo mātaimi. Anu mana e tali fesili le tasi ona e ese lo tāua. Peitai o le vai aso lea. O le asifi tat proklama fesili mtali. I le afiafi o le sapo le ulua iaso. Ai o le teimi whape nei. O le Tusi Paia ai tua. I e tala mai le anga vai uto o le Tusi Paia. O le si afa ato o le Faaaliga. E tau mai le mtau po esfulu. O tau tala i teimi o tua nai. Si vanga nai ia pua fitu le ta ua. Ai o le saule le sfultasi. E tau lo na fai unga. O mea lai tu tupu i le so, ma mea o le atu tupu. E whainga tā lana u tau tala i mea o le atu tupu, a ele i au ili le mai le walo anga. Vai aso la lea ua ti misia le series lea la alu amatai. Ai whaia lea i le pofa PNA, le asfa PNA, ia ai o le saan, whai fo i leo tātou fesili mtali. Ia ala tuinata whai mai lau sunga, ma se rotel tātou. Ia. Whaer tātou talo lo mātou to mai whaaftei tele i awa noa tāua o mātou maua whaaftei fo i lo wanganga fsoani mai i rau au na whai ona whaamatara tala loto o lo fionga ina i a mātou manino i au fionga e maise i lātou o lo fesili mai ma sa ili i a te oe malau pomoni talo i lo wanganga whaamamla mātili i a lātou manino e maise fo i mātou umo whaalongolongo ni nei pokalama
ia saunia i mātou le langi ma le ola e whaavau whamia la uauna. Le ne fiafi whaamangalo fo iso mātou se i lo suafa Iesu. Amen. Amen.